Il y avait une fois une ville d'asphalte et de goudron. Une ville où résonnaient les moteurs dans d'épais nuages de vapeur. En périphérie de cette ville, dans un coin d'herbe asphyxié, vivaient Jack et sa mère. Jack prit le haricot, puis regarda le jardin de la dame, et il se dit que si ce haricot poussait aussi bien que ces plantes-là, alors il faisait une affaire. Un haricot? Mais mon pauvre garçon, tu as perdu la raison. Non, maman, parce que ce haricot, il est magique et grâce à lui, notre vie va devenir un paradis. Il avait bien sous les yeux son haricot qui avait tant et tant poussé pendant la nuit qu'il était devenu plus gros qu'un baobab, avec des grosses branches qui s'entortillaient autour et des feuilles majestueuses qui touchaient le ciel. Ouah! De branches en branches, feuille après feuille, il grimpa. Puis de nuage en nuage, il sauta. Il traversa le jardin merveilleux sans s'y arrêter. Il s'arrêta juste devant la grande porte du château et comme elle était entr'ouverte, il se glissa à l'intérieur. Il y avait des énormes gâteaux au chocolat, il y avait des corbeilles de fruits. Alors Jack grimpa sur une très très grosse chaise. Il tendit le bras pour essayer d'attraper un grain de raisin. Quand, soudain... Oh, Gredin! N'as-tu pas honte de revenir alors que la dernière fois, tu nous as volé un sac rempli d'or? Ça sent la chair fraîche, ça sent la chair fraîche. Je le sais, je le sens, jamais personne ne me ment. Frénétiquement, elles fouillèrent tous les recoins de la cuisine. Où es-tu, petite saucisse? Où es-tu? Oui, où es-tu, petit voleur? Où es-tu? Jack tremblait de peur dans sa cachette. Il essayait de respirer le plus doucement possible pour ne pas se faire remarquer. Elle poussa un cri terrifiant. Joue, harpe d'or. Et la harpe se mit à jouer. Bientôt, des couleurs revinrent teinter les joues de sa mère. Elle ouvrit les yeux, se redressa dans son lit. Jack, c'est la plus belle musique que j'ai jamais entendue. Je crois qu'à présent, je me sens beaucoup mieux.